Breaking news. Zipani zosusa monga DBB, UDF, UTM komanso afodi chakoza msonkhano wa atolankhani lero pa 16 Oktoba 2024 ndipo mutu wa msonkhano umenewu akuti 2025 elections. Aka ndikoyamba zipanizi kuchitisa msonkhano mwa mgwirizano mwa zipani zonse zimene zalembedwa apa pa zipani 4 DBB, UTM, afodi komanso UDF. Kwa nthawi yayitali atolankhani akhala akufunsa zipanizi ndithu kuti kodi pali mgwirizano wina uliwonse pakati panu, malingana nkuti amaona ndithu akuyitanizana kuma convention awo, koma azisogoleri azipani zimenezi amakanisisa ndithu kuti sikuti tikukanisisa kuti mgwirizano palibe, koma mgwirizano sitidaukhazikise. So pano funso nkumati kodi lero mwina zipani zimenezi zipani 4 DBB, UDF, UTM komanso afodi msonkhano umene atolankhani kupangisa lero akufuna wauze anthu kuti tsopano ali pa alliance agwirizanano. Lero zipani zimenezi zalengeza ndithu kuzera pa social media, Facebook page pawo kuti zikhale ndithu zikuchitisa msonkhano wa atolankhani lero muzinda wa Blantyre ku Golden Peacock. Funso nkumati anthuwa kapena kuti zipanizi tsopano zapanga chisankho kapena kuti zapanga mgwirizano okuti zipange alliance. Zonsezi tizimva thukuloko ikakwana pakuti akuti achitisa msonkhano, ndipo zonse tikupasirani pa channel chino. Osayiwala kupanga subscribe, ndipo posachedwa pompa tikuonesani ena mwa makomenti amene anthu akuyikirapo ndemanga zipanizi zitapanga posti kuti zikhale zikuchitisa msonkhano wawo wa atolankhani lero kuyambira thukuloko masulu ano. Ndipo tiwerenga ena mwa makomenti amene anthu akuyankhulapo za mmene ayilandirira nkhani. Kumbukirani kuti mu chaka cha 2019 zidachitikanso zinthu ngati zomwezi. Zipani ndithu zidafuma alliance kuti zigwetse ulamuliro wa DBB, ndipo zina mwa zipani zimene zidafuma nawo alliance zidali ngati afodi ndi UTM, imenenso pano ikuonesa chidwi. Of course tizimva bwinobwino ikakwana thukuloko pamene zipani zonse zikhale zikuchitisa convention press briefing imene, koma tingokukumbusani kuti afodi komanso UTM idachita nayo alliance ndi MCP kuti igwetse DBB. So pano zikuoneka kuti akugwirizana ndithu zipani zimenezi afodi komanso UTM ikugwirizanano ndi amene adawagwetsa mu 2019 aja amene ali DBB komanso UDF. Kumbukirani soni kuti UDF nthawi imeneja idachita alliance ndi DBB koma adagwesedwa, ndi MCP itachita alliance ndi UTM komanso afodi. Funso nkumati kodi anthu amenewa kapena zipani zimenezi zikufuna zifome alliance kuti zigwetse MCP kapena kungogwira ntchito chabe ngati opposition, koma wina aliyense pa zisankho zimene zikubwera chaka chammawa azayimira payekha? Zimenezi monga mmene tafotokozera kuti zenizeni tizimva madzulo uno thukuloko pamene zipanizi zalengeza kuti zikhale zikuchitisa press briefing yawo lero muzinda wa Lilongwe pa Golden Peacock. Mukhale pompo padakali pano tiwerenge ena mwa makomenti amene ma official Facebook page azipanizi
adapanga post kuti akhale akuchitisa msonkhano wa atolankhani. Ndiye tiyambe ndi ku Facebook page ya UTM itapanga post picture imeneyo kuti ikhale kuchitisa msonkhano wa atolankhani iwo kuphatikizapo zipani zina kuti anthu azitenga motani kapena kuti azilandira motani nkhani imeneyi ayilandira motani. Tatiyeni tiwerenge. Padakali pano tiyambe ndi makomenti aku chipani cha UTM. Kumeneku Bright akuti opposition tonse alliance. Wisdom akuti still mukufuna tisavotere nkhalamba yanuyi ayi chisankho ndizapanga after UTM convention. Michael akuti opposition is opposition, not need for calling it joined. Have it been disjoined? Godfrey akuti iyi sigwira mukufuna chani kwenikweni zomangokwera pansana pa ena mumaliza chipani. Mkamba akuti koma UDF ili ndi mgwirizano ndi MCP ndi ali 2 in 1. Makfera akuti nkhalamba ife ayi. Po akuti okay. Nyaukipa akuti PP kodi inagaukira muna zimene zakufunsa chifukwa PP isakuiona pa listi imene ayika kuti akhale akuitanisa msonkhano wa atolankhani. Gloria akuti kumakayankhula mfundo kumeneko mbwerera. Mike Fada akuti timadabwa ife ziliko munali kukambirana wawo. Wadipasa akuti chiyambi chozakhala ndi leadership yophoyira. Awo ndi makomenti amene anthu ena akuyankhulapo makamaka pamene chipani cha UTM ndi kupeji kwawo chapanga posti zokuti lero akhale akuchitisa msonkhano wa atolankhani limodzi ndi zipani zinazi. So amene ndi makomenti ndithu amene anthu ayikapo ku chipani cha UTM. So padakali pano tipitenso ku chipani cha DPP kuti anthu akupanga komenti zoti chani kumeneko komanso tione kuti kodi posta yayika nawo kuyika nawo ndi kuti zikusonyeza kuti iwo ndi akupanga nawo mgwirizano umenewo. So iyi ndi official page ya chipani cha DPP ndipo yapangadi posti zokhuza msonkhano umenewo kusonyeza kuti ndithu akupanga nawo. Gracious akuti UDF musamale nawo akuchita ukazitape. Pali makomenti ambiri ndithu pamenepa akukamba za zinthu zimenezi. So mukakhani nthawi mukaonanso kuti kodi ku page ya DPP akuyankhula zotani koma ndithu yapangadi post kuti iyoyo ikhale nawo pa msonkhano wa atolankhani umenewo umene iwo komanso afford ndi UTM kuphatikizapo UDF ikuchitisa lero. Tipitenso ku Facebook page ya afford tione kuti kodi nawonso akugwirizana nazo zokuti nawo ali part of msonkhano umenewo wa atolankhani umene afuna achitise kulilongwe. Ndipo uku official page ya Alliance for Democracy afford yapangadi post ndipo anthu akukomenta kumeneko zimene zikusonyezanso kuti nawonso ali linawo pamene akhale akuchitisa msonkhano wa atolankhani. Page yawo imene yapanga post. Padakali pano tipite ku chipani china chimene chili chomaliza pa list imene chili cha UDF. Ndipo iyi ndi official Facebook page yawo kukuonesa kuti sanapange post ndi kukuonesa kuti chipangireni post zinthu zawo ndizokhuza convention ija. So iwo sadapange post kapena kuti sanapange post koma lero zimene zitikhale tikupasirani kuti kodi anthu kumeneku ayankhula